nastupom dvoprega i čini mi se da ćemo uspjeti pre mraka da okončamo 19. smotoru Paradigm zaprega u organizaciji konjičkog kluba Banat. Još jednom spomenuti sponzore, ljude koji su pomogli. Čini se da nas zaista uspjelo u manifestaciju. Dakle, Srenda pod Peskom. Nejdi pored suncu, brano, motaj godma. Motaj godma tu. Društvo, Soko iz Bočara, poljoprivredna apoteka Komponenta, Agroskočar, veterinarska stanica Vili Svet, Zemljačka zadruga Galdarica, Zemljačka zadruga Sokotički, Pecare Mesaraš i Nataša, Izbor i Đele idemo. Evo idemo sad sa revijalnim nastupom dvoprega. Samo još čunjevi tamo malo da se uklone. Kaže, tam slike, ali pustili u balku i vidimo kako ti igra. Tamo onaj to. Pusti ulicu, da vidimo kako se gleda.